السلام عليكم أصدقائي، ومرحبا بكم مجددا في قناة عربي بلسان فرنسي 2، ومجددا مع سلسلة 1000 كلمة، وهذه المرة مع رياضات صيفية، وسنرى من بعدها رياضات شتوية. إذا نبتدئ الآن. Les sports d'été. Les sports d'été. نبتدئ. Du baseball. Du baseball. Du baseball. لعبة البيسبول. Du canoë-kayak. Du canoë-kayak. Du canoë-kayak. ركوب الكاياك. De la course à pied. De la course à pied. De la course à pied. الجري. De l'équitation. De l'équitation. De l'équitation. الفروسية. Du football américain. Du football américain. Du football américain. لعبة الكرة المستطيلة. Du golf. Du golf. Du golf. الغولف. De la gymnastique. De la gymnastique. De la gymnastique. الجمباز. Du karaté. Du karaté. Du karaté. الكاراتيه. De la natation. De la natation. De la natation. السباحة. De la planche à voile. De la planche à voile. De la planche à voile. ركوب القوارب الشراعية. De la plongée en apnée. De la plongée en apnée. De la plongée en apnée. الغوص الحر. Du plongeon. Du plongeon. Du plongeon. الغطس. De la planche à roulettes. De la planche à roulettes. De la planche à roulettes. ركوب لوح التزلج. Du football. Du football. Du football. كرة القدم. Du surf. Du surf. Du surf. ركوب الأمواج. Du tennis. Du tennis. Du tennis. كرة المضرب. Du tir à l'arc. Du tir à l'arc. Du tir à l'arc. الرماية. Du vélo. Du vélo. Du vélo. ركوب الدراجة. ننتقل الآن إلى رياضات شتوية. Les sports d'hiver. Les sports d'hiver. Les sports d'hiver. Du ballon sur glace. Du ballon sur glace. Du ballon sur glace. كرة الجليد. Du bobsleigh. Du bobsleigh. Du bobsleigh. زلاجة جماعية. De la luge. De la luge. De la luge. زلاقة. Du curling. Du curling. Du curling. Du curling. Curling. Du hockey sur glace. Du hockey sur glace. Du hockey sur glace. Hockey الجليد. De la course de chien de traîneau. De la course de chien de traîneau. De la course de chien de traîneau. سباق كلاب التزلج. De la moto sur glace. De la moto sur glace. De la moto sur glace. De la motoneige. De la motoneige. De la motoneige. ركوب عربات الثلج. Du paraski. Du paraski. Du paraski. Du paraski. التزلج بالمظلة.
Du patinage artistique. Du patinage artistique. Du patinage artistique. التزلج الفني على الجليد. Du patinage de vitesse. Du patinage de vitesse. Du patinage de vitesse. التزلج السريع. De la raquette. De la raquette. De la raquette. المشي على الجليد. De la ringuette. De la ringuette. De la ringuette. De la ringuette. لعبة الرانكيت. Du saut à ski. Du saut à ski. Du saut à ski. القفز التزلجي. Du ski acrobatique. Du ski acrobatique. Du ski acrobatique. التزلج الحر. Du ski alpin. Du ski alpin. Du ski alpin. التزلج على المنحدرات الجليدية. Du ski de fond. Du ski de fond. Du ski de fond. التزلج بالمنخفضات. De la planche à neige. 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 لوح التزلق. إلى هنا أكون قد أتممت الموضوع لهذه المرة. أرجو أن تكونوا قد استفدتم معي. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو ومشاركته مع أصدقائكم لتعم الفائدة. وكذلك إذا كان لديكم أي اقتراح أو تساؤل يمكنكم طرحه في التعليقات. وإلى موضوع لاحق أترككم في أمان الله. إلى اللقاء.